pɔsin gɛt digri o, mi ɛn yu de go fa wit di masters. So wi de ɛnkɔrej di uman dɛn fɔ lɛ dɛn kam. Wi want fɔ se tɛnki to wi sista Famata Bokari, we bin dɔn sav di pati as dɛpyuti women's leader ɛn yu gi am simbɔl. Wi want fɔ se tɛnki to yu. Wi want fɔ bi gretful to yu ɛn yu wɛf. Yu dɔn sho wi se na SLPP, se we yu wok fɔ SLPP, yu go bɛnifit. A jɔs de tɛl dɛn, bifo wi bin de se, di pa bin se we mɔnki wok, na mɔnki de it. Bɔt wi bin tɛl dɛn se ɛnitin na tɛm. Trɔst di prosɛs. We yu trɔst am, i go apin. Wi want fɔ se thank you. Thank you very much. May God bless you. May you live long. Wi no se wi go vot yu ɛn wi go kaya, wi go sɛlibret. Thank you. Thank you very much. Wɛl, Aunty, a dɔn go bring wi ɔl wi lida, Aunty. Nɔ lisin wetin yu want fɔ tɛl wi, bikɔs na rod i de so. One country. One people. One people. One country. Uman dɛn de ya? Wi de. Oke. Fɔs, a se a big thank you to una for the show of unity. Unity is strength. Una dɔn bigin sho. Ɛn we wi dɔn mek lɔ naw fɔ pul una biɛn ɛn bring una bifo, unasɛf nid fɔ tek akshɔn fɔ mek shɔ we dɛn se yu na lida, mek dɛn nɔ se atach imoshɔn ɛn tin dɛn. O, uman dɛn kwik, dɛn ala kwik, dɛn vɛks. Nɔ, we yu na lida, yu gɛt fɔ bia. Yu gɛt fɔ put ɔp wit a lɔt ɔf tin dɛn. So dɛn tin dɛn we go mek una bikɔm gud lida dɛn, na dɛn una nid fɔ du. Wi gɛt plɛnti tin dɛn we wi go gɛt fɔ du, bɔt dat na imidiɛtli afta di ilɛkshɔn, we na kɔnfrɛns dɛn, aw fɔ tren una, aw fɔ lid. Bikɔs fɔ tinap bifo nɔto izi tin. Yu no, fɔ tinap bifo pipul dɛn tɔk ɔl di tɛm ɛn tɔk sɛns, nɔto izi tin. Bɔt na tin we yu de lan, ɛn yu fɔ no aw yu de du am. Ɛn we yu na lida, na yu yon wok da wan de, fɔ tɔk bifo pipul dɛn we i go mek sɛns to dɛn, we go mek dɛn fala yu, dɛn si se dis wetin yu tɔk na tru, i mek sɛns, mek wi fala am. Bɔt ɔl ɔf dɛn tin dɛn de, bikɔs wi bin se mek una de na kichin nɔmɔ, una nɔ bin dɔn lan dɛn tin dɛn de. Nɔto so? Bɔt sɔm uman dɛn de we dɔn lan dɛn tin dɛn de bikɔs dɛn bin de kam bifo. So mi, di lɔ we wi dɔn mek, na una fɔ tek advantej ɔf am ɛn mek shɔ se di lɔ wok fɔ una. Da lɔ de, i fayn fɔ ɔndastand am o. Nɔto jɔs riprizɛnteshɔn o. Even in terms of ownership of property, ivin fɔs tɛm, yu no, we uman yu go rɛnt, dɛn se, "We yu ɔzban?" Naw, yu gɛt di fridɔm ɛn yu gɛt di rayt, dɛn nɔ fɔ aks yu da kwɛstyɔn de. Plɛnti tin dɛn de we de. So, i fayn afta dis wan, bikɔs wi de in est naw, mek una tek da lɔ de, dɛn tek una tru ɛvritin. Bikɔs in a democracy, na wan tin fɔ mek di lɔ. We yu go rɛnt, dɛn se, "O, nɔ kɔmɔt naw, yu na uman." If yu nɔ kot da lɔ ɛn mek yu lɔya insist ɔn se na yu rayt, nɔbɔdi nɔ de gi yu. Bikɔs dɛn no se yu nɔ no di lɔ. So a rili de beg una fɔ mek una ɔndastand wetin wi dɔn du. Opportunity, una kin du gret tin dɛn. As a kin ɔlwez se, a gro ɔp wit women, na mi os, na mi mama bring mi kam ɔp, mi big sista, so a no di strɛnt ɔf women. Bɔt witawt di nɛsisɛri spes, wi nɔ kin ebul. Mi, as lida, de mek shɔ se fɔ dis, di tɛm we mi de bifo, a de mek shɔ se wi kriet inɔf spes fɔ una. Da 30% na jɔs di biginin. Bikɔs nɔto strenj tin, wi ebul du am fɔ gɛt di rayt pipul dɛn. Bɔt di wan tin we a dɔn si, we a want fɔ se big tɛnk yu, na di sho ɔf yuniti. Uman dɛn, una nɔ go ebul rayz ɛn mach di man dɛn if una nɔ sho yuniti. Yɛs, una ɔl difrɛn in terms of training, language, culture, bɔt wi na di Sierra Leone People's Party. Na Salone People's Party, wi nɔ wan no wetin na yu trayb. Wi onli wan no se yu na Salone pɔsin. Insay di Sierra Leone People's Party, wi ivin gɛt fɔrina dɛn. So, nɔto di Sierra Leone People's Party naw. Of course. So, wi de aksɛpt ɛnibɔdi we gɛt opin at, we nɔ de kɔs mami kɔs. Ɛn na da wan de wi nid fɔ sho di ɔda wan dɛn. Ɛnibɔdi we de kɔs mami kɔs, na pɔsin we nɔ rɛspɛkt insɛf. Man ɔ uman, yu no, wi na a difrɛn brid, ɛn na wi de mek dis. Ɔlwez sho gud ɛgzampul. Mek pɔsin nɔ mek wi chenj wi gud we. Nɔ, we pɔsin kɔs, te se mi fɔ Pa Barawa, sɔmbɔdi kɔl mi. Di kayn kɔs we i bin de kɔs na mi fon, a ol am. A se, "Yu dɔn dɔn, sa?" Na in se, "Nɔ, a nɔ dɔn." A se, "Wɛl, kɔntinyu." A se, "Wɛl, mi, a nɔ sabi wan mami kɔs. If yu dɔn dɔn, a kin put am dɔn, mek yu nɔ kɔs mi bak." Na in se, "Oke." Na in put di fon dɔn. Afta dat, i nɔ kɔl mi egen. If a bigin kɔs ɛni kayn kɔs, wi de kɔntinyu. Bɔt a jɔs disam am kɔmplitli. Pas we a dɔn tɛl una tide, nɔbɔdi nɔ no. I nɔ stik pan mi, in we kɔs, i kɔs. Na Gɔd go pe am fɔ da kɔs we i bin de kɔs. So mek pɔsin nɔ mek, nɔ, aw yu go tek mami kɔs, yu mek am an instrumɛnt? As if nɔto uman bɔn yu. Kɔntri. Dat na di bigɛst task we wi gɛt, nɔto fɔ win ilɛkshɔn nɔmɔ. Na fɔ chenj dɛn fɔ bi civilized people. Na wi gɛt fɔ du am. Na dat mek wi kin de tɛl una di kayn tin dɛn we wi dɔn du. We dɛn wan kɔm se, nɔ, mek wi tɔk bɔt gɔvmɛnt we yu kam, yu gɛt program. Wi dɔn mek iapɔt. Wi dɔn, so na dɛn tin dɛn wi de du. Tɛl mi wetin una du. Mek wi nɔ kɔs, mek wi nɔ tɔk bɔt tray pipul dɛn layf fɔ di bɛtɛ. Na dat wi sabi du, ɛn na da instrumɛnt ɔ wɛpɔn de na a dɔn provayd gi una ɔl. I fayn fɔ mek una ɔl sabi dɛn tin dɛn de. Wetin wi dɔn du in dis shɔt 5 years, we dɔn mek ivin lɛk we kɔnsan uman dɛn, bikɔs di uman dɛn nid fɔ no se na di bɛst gɔvmɛnt dis we dɔn ɛva kam fɔ uman dɛn. Da skul fi we wi dɔn pul, da skul fi we wi dɔn pul, na uman dɛn de pe plɛnti ɔf dɛn skul fi dɛn. So sɔm man de se, "E, mi, a nɔ gɛt natin." If yu gɛt tri, fo pikin dɛn, dɛn de pe fɔ dɛn ɔl, dɛn bay buk fɔ dɛn, dɛn gi dɛn. Dat na big sevin, da wan de o. Dat na jɔs wetin yu de gɛt naw. We da pikin bi dɔktɔ, mɛdikal dis ɔ dis ɔ dat, dis nɔ, i de tek kia ɔf yu te yu day. So plɛnti, dis patikyula gɔvmɛnt na kobra gɔvmɛnt, na uman gɔvmɛnt. So una gɛt inɔf fɔ ivin, ɛn dis tin we una de tɔk se na wan tɛm wi de vot, yu no, no rɔnɔf. I min se wi gɛt fɔ go out of wi kɔmfɔt zon ɛn go. Sɔm pipul dɛn de shem fɔ kam naw. Bɔt we yu go, yu se yu na uman, mi na uman.